Machal manaudu wari sanaringai lembagi phone lai. Nungsithoi yamna haraujai maithongdasu haraubagi mami tai. Nungsithoi na Punima nangam ta tho ai wari amta sanage. Phani honabiyo. Punima thokraba matung nungsithoi phone du paikhali. Taba fangjare matam kuina tarudraba nungsiraba khonjel adu. Lembana hello kana oibirabano. Lembagi khonjel tabada nungsithoi mittagi pitarai. Wangang singang fam khangda phone paisi paifam khangda makutna machinadu mensinduna khangjai. Wa amata nganglaktabaduda lembana maitai macha natraba jala haina. Hello, do you hear me? Nungsithoina phone adu kakthatli. Nungsithoi ngaihak kappi matam kuina taba fangludraba nungsijaba ningjaba magi khonjel tabada mapukning nungsijai. Mapi adu daithoktuna lembada phone tawi. Lemba hello. Nungsithoina tapna kapna. Dalimba haina kaurakpaduda phone tawraklibadu nungsithoini haiba khangle lemba. Harauba angakpa pukning nungshiba pulle lemba makatana. Nungsithoi mane ai dalembare. Nungsithoi kapna. Dalimba nang yam phatte. Asukuiba matamse yumda tholaktriba kaigino. Indom chahoi aikoi miyambu kaurabro. Nungsithoigi wahai singdu tabada lemba mapukning nungsirai. Lemba na makatana hairai. Hey, apangbi, ai handaki thasida tholakani. Adubu mafam aduda leiraga ai pothapam khangde. Ai kapningdiye, Nungsithoi, ai kapningde. Nungsithoidu lemba thoklaklani tabada harauna khumjarai. Asing broda lemba, thoklakadaba numito hairo. Ai airport ta lake. Hairake, yaranida. Ai tholakpa numituda yumda laoi. Kanagumbi amagi yumda laigane. Lembana kanagumbi ama hairibadu laikhidrabi Sanaleigi yumdani haiba khangi Nungsithoi. Nungsithoina makatana. Nong he nganbaga lao. Ai ngairamage. Nangbu kamdaurige. Anayek yaudeko. Aidi yumga pankraboi ningure. Nungsithoina tapna kumlai. Yaude. Aidi kanagumba amabu ngairi. Ngaisu ngaikini. Ai luhomkiroi. Lembana wangang bagayam hairamene. Matamana tambibane. Asumna ngayak sanaraba matung makoi animak phone thamnare. Lemba thoklaklani tabada Nungsithoi haraubana ngamkai leikidre. Asagi mayon chonglakpagum tauri. Adubu Ishor mana Nungsithoigi laibakta kari tamligaba. Numidangi matamni lembagi yumda. Nanauna. Ima, taribrima. Memina. Kaino nang adu hongna kauridubo. Ima, yam nungai baba ho matamgi. Adudi kok tamodana. Tamoy thulani hai. Engonda phone tawrami. Adubu tholakadaba numitudi harakte. Memi du haraujana. Ha, kari haiba. Ichai hema tholani haiba. Asing brona naunang haisibo. Asing bane ima. Pemsu thoklaktuna. Taton, tayai tholani hairo hojikida. Mane. Mayaki mamangda phone tawrami ne. Memi na makatana hairai. Haina now. Nang tamo chawga nakhoi ani hayeng yumse semjinaba mi thiruro. Kharana thamsi. Jadongbi nang de agi kado phajana sengdo koto pahuro. Bemna mama gi wahai duda. Hoima. Ima aikhoi dayai uba phanglani ko. Numit nini hokre ayuki pung mapalom taraba doaida. Lembagi yumda Sanaleigi mama hoi lai. Sanaleigi imungi mi ubada lemba hoigi imungda leiramliba mi pumnamak mathwai nungaijade. Memina ranida. Rania, inaudi kadomdagia. Chango. Ibungo, chango imungda. Imungda makoi pula wari sanaduna lay. Memina thamoi sokna.
Rani, iche sumi ko khuding mitagi pi tari bani. Icha Sanalei do, ai kaudriye. Iche, mihoi bagi punsi se, masi oira male. Icha gi aroiba mitgupta. Icha na thawai makni khanjaba. Icha lemba bu uba phangjakide. Ai gi thamoi se, mache thokna kairabani. Memi na Rani bu themjinduna. To ose Rani. Ado paw matamge. Rani na khumlai. Tambiyu iche, kari paw. Icha lemba thola ani hai. Ngarang na nang pada hairak boira male. Rani na hairai. Aiga paw phawna jari che. Ibungo lemba thola aga kari mu tho aga ba ai haifam khangde. Memi na khangdreda. Luhongduna matam kharadang oirabasu leijaramlabadi pagadabani. Makoi anigi apambagi matung ina aina singnare. Aduga luhongba numit khaktang ngairakanda aigi imau oigadabido. Sanalei do isor mana lokshin bikre. Rani sukap laduna tokpiro iche ai khangba ngambagi pangka leitre. Memina pare nangna lakpabu kai leike maram amadi leiramgadaba male. Rani na makata na hairei. Iche mathang thada isor da icha gi damak ai lei kharadang kachagani. Iche hoishu lakpiyu haigena lakchabani. Soidana lakpiyu ko iche. Memi du Rani gi wahai duda kai gi laktani. Aikhoi loi namak lakani. Icha gi thawaina santi oina leinaba isor da nijagani. Asumna wari ngahak sanaraba tungda Rani hoisu chatkre. Matam khara haukre lemba Manipur tholakpa numitni. Rahul na mabu okpa lai. Sanalei gi yumda lai. Get hek yaubaga lemba na. Rahul, gari imta khamo. Nang changamo, ibai khongna changla age. Hoi bai. Get adu ubada haukraba thodok ama ningsing lai. Sanalei na. Changwa haibane, leptana mu leirano. Lemba na khumlai. No yum sidi chawi hai. Ado hi kai jai haibane. Sanalei na lemba da yinglaga. Ayingwai noida la kandane. Aigidi ipam lamdam haibado oigadoribani. Aduna nangi su yumni changoba. As idi ikai hai. Sanalei na lemba ki makut adu paidana chingsinli. Lemba magi khut yetu thangkatli. Adabu ngasidi Sanalei na khut adu chinglamdre. Mittagi tarakliba piye du taithokduna. Lemba Sanalei yumda changlai. Mangol heka khatpaga thetuna leiramliba Sanalei photo aduda iPad yinglamlaga imungda changlai. Rani na tholaktuna. Icha la edana lao ima konge. Lemba na. Ima najana khoramjari. Rani na hairai. Icha ri sagyam olami hanaga yamanaramdre. Baba Dima. Thaba ama chathoki chango napinaro hangdok jaruro. Hoima. Asumna numit adu leiramlaga lemba magi khungangda lae. Mayumdana. Matam kuina urudraba khungang adu ubada lemba mapukning nungsijai. Memi na harauna. Icha la edana. Bemsu dayai. Sumang aduda bemna mabungbu konsenduna kape. Lemba na. Ichal dile sabi paramedana. Nanaw su tholaktuna. Tamoyai, changsulao. Luhong kong thang duna lemba mamit adu ko yeng duna yum manungda changlai. Firol hongtokpa loiraduna lemba imungi miyoi singa wari sanari. Birena machada hairai. Ipagi yaima, nangna sukuina tholaktriba kaigina. Nang aikoi buwara urabra. Nangina panane, aikoi na ngasi awara palaitana nungaribase. Bemna. Dayai, nang changkiba yaroi ko. Ai di hana dauna ngasi di dayai ga tuminani. Rani na machagi wahai duda. Hey, nang leisabi parabani ne.
Angang na train niya. Aduma hainu. Adu oirsu. Ko dayay. Tumsi ko. Dayay na ay sumbiraga tumbado. Kuiriba tumdaba. Lemba nokfet tong na. Hoi. Tumsi dayaga. Ima. Ay asay phawda thouge. Kaidano ne. Chatkesu gariga puraga chatlune nangbo. Khongna sum chatluge ima. Khungangse chatuna amukta yenge. Nungshithoy hoidasu amukta changluge. Hoi. Chatluro. Lembadu khungang adu chatuna koyang yenge. Thamoida karigumba pendaba ama faurakpagumna tawe. Nungsithoygi yumda changlaaga. Itha thajadana lemba lakpadu ubada leiramliba mi makhaidu ingangae. Nungsithoydi lemba ubada haraubana ikai nungsi yanare. Punimana lembada yenglaga. Dalemba natro aima yam phajathoame. Saka khangudre chango dalemba. Lemba nokladuna. Mane. Noi uningman kiduna lakpanida. Roma su thoklakduna. Icha laklidana. Chango leptana leidubu kaigino. Nungshithoydi ikaiman kiduna magi kada changkre. Lembana. Anai yaudaba natra indumcha.